Banget gua malam ini. Ah. Sialan. Aduh, sakit aduh. Sialan lu. Awas lu balik lagi lu. Mampus lu. Aduh. Setannya kali ini ah. Serem banget gua. Mande, Sorry, Kar. Gue takut abis ditimpuk kaleng. Sama kaleng aja takut lu. Gara-gara lu nih gua jadi nyebur got kan. Nih lihat. Ah, lu. Ngomong apa sih lu? Marah tuh pakai pitch control dong. Lu ngomel aja. Apetan. Tapi Kar, ini kaleng bukan sembarang kaleng lu. Ini nimpuk sendiri dia. Buset. Hampir benjol pala gue nih. Ngapa jadi bahas kaleng sih? Bodoh amat ah. Tunggu dulu. Lu ada duit nggak? Orang tua bukan ngasih duit, minta duit. Sembarangan bae minta. Gue minjem nih, bukan minta. Lu ada ceban nggak? Gua jajan sehari aja goceng buat beli es cekek sama wafer asin. Lu malah minta ceban. Lu punya celengan kan? Korek-korek tuh celengan lu. Ceban doang. Besok gua ganti. Tahu-tahuan lu gua punya celengan, Mang Dek. Kan tabungan gua. Lu masuk-masuk rumah gua ya? Ah, salah ceban doang. Udah sana buruan balik. Ya udah deh. Heh, lu ngapain diem? Katanya suruh balik. Jironggeng, bukan balik badan. Lu pulang, ambil duitnya, kasihin ke gua. Oh gitu, gonggong dong. Ya udah. Kok kaki gua kayak sakit ya? Mang Dek, kayaknya kaki saya sakit nih. Mang Dek nggak bisa gendong saya apa? Sampai rumah? Ah, gila kali. Bayi bukan lu. Cacat lu. Bang nyebur got doang. Yaudah deh, sono. Bawa ke gua buruan. Ah, gua tungguin sini. Nyusahin banget orang tua. Ah, lama pisan. Ya ponakan deh timbang minjem duit ceban doang enggak. Ah, Nih, kaget. Nah, ini baru ponakan gua. Mantap. Oh iya, itu adanya 10.000. Sama aja, ceban sama 10.000. Kagak bisa gaul apa lu? Awas, awas, minggir, minggir. Mau kemana, Mang Dek? Mau main judi. Malam-malam main judi lu, sekep kolong wewe lu. Kata lu main petak umpet. Emang mainan judi main apaan? Kalau bukannya main petak umpet. Nih, gua kasih tahu. Nih, duit ceban lu bisa jadi 2 kali lipat, jadi 20.000. Wah, keren tuh Mang Dek, duit saya jadi berlipat ganda. Ah, jadi penasaran saya. Mau ikut ah kali aja, anu. Ayo deh ikut, biar jago lu main judi. Nah kan, gua menang, duit lu buat gua. Buset, bocah ngecit nih. Ngecit ngecit, mulut lu buncit. Kalau nggak punya duit mah sono pergi. Itu. Apaan? Ya ngecit ini mah nih. Ngecit ngecit, pipi lu tuh buncit. Tuh, ngecit, ngecit ini mah nih. Ngecit. Udah, kalau nggak punya duit mah udah pergi pergi, mabur dah. Pantesan duit Tunggu, gua banyak. masih ada goceng, bakal beli mie. Pulang be yuk. Pulang. Gua habis lagi. Perut gua melilit ini. Ayo pulang be, pulang. Belum makan dari bayi. Dia menang mulu curang. Ya, Pulang. ya. Parah dia emang ngecit nih. Gua tahu nih tuh tadi pakai kode GTA kan. Apaan GTA? Lu nya aja yang cemen. Ah, curang. Udah, males ah. Gimana lu? Pulang. Pulang. Pulang ah. Beli mie. Cemen. Woi. Lah, bocah. Gua mau kemarin nih, baru kekalahan gua yang tadi. Lu lagi, lu lagi. Kagak terima kekalahan lu. Duit lu udah habis juga. Lu jangan seneng dulu kok. Lu ngapain duduk di berat juga lu sono duduknya. Ah. Ribetin aja lu duduk sini, anteng-anteng. Diam. Pokoknya lu jangan seneng dulu. Kali ini gua bakal menang nih. Ini. Mulai buruan. Sok. Tuh, gua masang tuh. Buruan sama batu ah. Mang Dek, siapa? Berisik, malampir. Barang apa lu malampir lu? Gua bandar di mana? Apa lu? Apaan bandar? Bandar galak banget kayak nek jipet. Apaan tuh udah jipet? Baru tahu gua. Lu kagak tahu. Emang apaan kan? Nenek-nenek bawa karpet. Lu gibeng lu. Udah buruan main. Kalau aja banyak bacot lu, ah. Gua dulu ah. Tuh gua pasang. Lu masang mana? Tuh, ah. Nah, gini masang. Gua kalahin dia. Buruan po lu ah. Lu duluan aja po. Nah, lu. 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 Gua. Tuh. Bukan. Kalah kan lu. Ya. Udah. Banyak gaya sih lu. Ah, ini mah beneran lu pakai apaan sih? Dari tadi gua kalah mulu. Wah, lu mah bener lah, udah fix pokoknya lu curang banget, curang asli bener. Apa Udah curang tadi sih? gua kalah mulu ah masa. Ada apaan tuh rame-rame tuh? Kagak Gila terima lagi, ah. kekalahan lu. Lu Nggak ada bonekanya kan? nggak? Nggak ada kan? Kagak kan habis, tinggal 10.000 tuh. Aduh. Apaan sih? Astagfirullahaladzim. Ada apaan nih? Enggak, Pak RT. Kagak. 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 Ya, elah. Kan jatuh kan. Banyak nambok mulu namanya. Lu pada awas nih. Apa? Bukan, Main bukan, bukan. judi lu. Bukan duit Emang saya, duit Iya, saya. iya Pak RT main judi Pak RT. Saya. Saya diajarin. Apaan sih lu? Apaan sih Pak RT? Ah, lu. Kagak, Pak RT. Tahu Beneran, lu. serius. Judi lu. Ini duit Tahu. saya. Lu lah. Iya, gua. Justru ini buat barang bukti nih duit Barang bukti apaan sih orang kagak ngapa-ngapain ah. Orang lagi main biasa. Tuh, main biasa, main-main. Iya, main biasa tuh. Ya, nih tadi Lah, gua liatin itu dia tuh. bawa duit jajan buat beli es. Nggak boleh main judi. Judi tuh mainannya setan. Kalau pada main judi, gue main apaan? Main apaan ya? Iya ya. Main apaan dong? Setan main apaan? Main Ular apa? tangga. Iya kali. Masa setan main ular tangga? Gila kali. Biar ada mainannya dia, biar dia main judi. Yang ngomong siapa? Berarti astagfirullahaladzim. Gila, orang gila. Setan. Aduh, Bukannya kan suka pulang lewat main apa? Emang main apaan? Nangis kan lu duit lu habis. Bilang bapak gua lu. Kalau gua dicurangin sama lu. Ah, udah nih. ketawa. Cut.